Anpoon sinang birinan sangaan mga angin. Alit ni Maria Birhen. Inian nilingon baga nin may sugo ng anak. Let. Pabalon-balon sa kapwa di magtino habog kaya na mga rana na lusa lulong ka nganing totoo parugang tawo sa pong kagurangan mo bago ikaan malubo ding halagang gurano kung siringan maut baga itong nagkasala ka anababanan mo mayo ikagiginhawa midangong kamay buhay pa nung batong mahulog sa tao magdaong-daong. Ano bagang mabot ko ni sakit na padagos ang aldaw magkung matapos kung sa pagtara masakit supog sul-sul ba kong diit anlal palabing pangani murug kung sa sala marupit sisay man nabong musumarit kaya si mo isinangkat ang sintidos may potensya pinakamabagsik ang hawak kaning mamot ang tanghayag sa ayip mo ikinawaday manin kabarang ang bot mo magdi maan inglaw sa kailingan sa imo madangugian balik ka sa may isong man dumana mahurog-hurog ang sa imong pagpa urog yamanday ngulo-gulo bagasaka hoy nartapok madali sanang magilpok kung ika mapaigda na anawak mo maluluya inak man si mo inak nan kusog munawara pa ning maluyaw daw kanan si mong kapangahasan anggot asing karo kakurihan dayari kang pakiwal bagasaka hoy na lang ingat ang karamaram ng gibon mo na mabansay anbot ng kabaan babini na matiwasay day mo na paglalanghadan ang Diyos na magkakamhan ang isip mong totoo kung makiwal sa tao gadano ng sabot mo na magarahanan kang gayo matalaw-daw na tao danay ka na magkasala magapon binura-bura balang masabat sa naga nadadamay mo pang sawa kan marupit mong dilanan mo na nababatit kan halangkawan mong isip minsan nilong kan sa kadikit uksong ninda simong batit bagoy kang marupit agulpang nababatiran kulay na daing kadungan
labing karatan ang gabos mo nakataga. Kang malupiton mong dila. Dahil di ka ipagkasala ang kadikit na barita. Si mo nang ipagkukus pa, lumuyo na kung sukat. But mong labing katagas. Umaraw ka na kidimas, uminapod, asin naglanghad. Nagkamit siyang patawat, Kristyano, isipang maray. Sa panahon na mabansay. Mantanagalat man si Sos, nakagurangnan. Takita na hirap.